na kafe. Sokakot prekrasno mirisa od tvojata mala odaja. Naminuvam da se napijam kafe, crno kafe, dolčeno vo avan. Ti praviš naljubavo kafe. Da li je do tvoji terace? Može bi do kafe to. Seko je goltka, povkusno je, nekako neobično. Gorko, crno kafe, a sepak so sladok vkus. Filđanot vo koj go isturaš mal. Neobični šareni cvetovi na nego. I parejata je nekako čudesno volšebna. Te mađepsuva, te opiva mirisot. Tvoja ta mala odaja na radosti. Ah, koliko je samo topla. Mirisa na pečeni koštani. Nadvor padja sneg. Se topi po tvojot prozorec. Zamagljeni go prekrivat beli od sokak. Ti oblečena sa lice na žena, gi soblekuvaš tvojite čustva, razotkrivaš trepet na usni, razgoleni mečti na strasna zavodnička. Ne me nudi so toplo vino, ќе se istadam, ќе kažem vistiната. Tvojte usni, što gi posakúvam večerva, odsekoje tvoje dviženje, jas treperam. Ne srami se, znam deka gledaš na kafe, ќе го свртам филџанот само за желба. Ако ми погодиш, ќе ти посветам песна. Нестрпливо гледаш во мене. Ти срамежлива, а сепак Itрица. I znam дека si vešta gatačka. I znam дека mi je pogodi želbata, me otkrivaš. Zavodnica, mistično se nasmevnuvaš. Tvojite oči nemirno šarat po mene. Se kriješ zat nasmevkata. Kriješ se da mi kažeš deka me posakuvaš kako i jas tebe. Već je se stemnuva, sokakot se ispraznuva. Već je ne se slušat zavidljivite glasovi od zamagleni od prozorec
se gledat samo silueti. Mnogumina posakuvat da ispijat od tvoje to kafe. Večerva tvoj sum gostin so želba, jedna, jedinstvena, što ja znaješ. Neka neslučajno svećata zgasne vo tvoja ta odaja, će ti podaram pesna ljubovna, pesna za naša ta ljubov. Tekst Danica Petrovska. Čita Danica Petrovska. Od knjigata Ljuboven filigran.